Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines, 39 plus Jess 4. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Light Patrol, magasunod sa tili, ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Maing gabi sa liwat, kamusta naman mga palangka namang tagpanabati, region-wide, mga palangka kita sa nabilin 54 minutos, karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Pets sa Size. Sa Biyernes naman nga edisyon sa inyo sininga palatuntunas gandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sininga news team, aton sininga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sininga pagdulong sa pinakaulihi labas naman natipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sininga kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sa mata kagdulungan oras sa kabiyon ang aton sa patrol to Crosswell Patrol kay na panagalambiyong
sa pila ka bahin sa Metro Bacolod sa liwat nato nga pagbantay. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa Biyernes nga presentation. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto. Why Malaysia was lang kuno may importante. Why lang kuno Malaysia. Aksyon Papang Nixon Taho. Of course, ang ato sa nga pagbantay man sa pinakaulihiman nga mga balita update sa national, balita sa international. Biyernes edisyon, buylog nato na puwersa ni Action ang Defensor. Of course, updam kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espulgar. Back up diri kay Chief Engineer Noel Peñalan. Upod sa aton sining nga IT expert JM Baikin. Sa kinanda ng inyo, sinagat ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin. 51 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Una naman sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sang aton sining lawas. Ang sekreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay, resulta sina diabetic. Sobra nga kolesterol, resulta na sang stroke. Sobra nga uric acid, resulta siya na arthritis, di gani kidney stone. Ang sobra nga asinti blood pressure, hypertension. Ang sobra naman niya katambukon, ibanado nga mga kaugatan mo Ang sobra naman niya nga creatinine, kidney damage ang buwa sina. Sobra nga acid. Naglang permilang galingin ulo mo doon, nagabutod dyan mo. Constipation, damo na siya balatian nga resulta. Kag iban pa. More information, ikayong lawas. Dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Magtumas ang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Ini mga bahay sa ato sa nga pagpakalagad, ginadurong sa inyo sa kalaman sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang santon kag mangosteen nagapanubo ini sang anxiety. Gani nga himuon ta adlaw-adlaw ang pag-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mayo ini sa sleep disorders. Nablang problema mo nga hindi ka makatulog. Insomnia ka para gini sa imo. That's why nga sa imo sini pagpamalaklon sa mga grocery store hindi magkalipat lista hagid. Para hindi ka malipat ang alan tandai Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Porsa sa ato sa nga pagpalakad man agad dulong sa inyo sa kalawas sa Santol Plaza, Valowel.
ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, mayo para sa may mga allergies, kag may mga katul-katul sa panit. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang katul-katul. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Inilang kapunanon nagapasulod sa kasisidmon na bulabog naman ang syudad sa Bacolod. Tungod nga nagahingampot to mga oras suman, mga alas 3, alas 4. Para man bumundak ang ulan, way untat-untat, abaw, resultati. Gasala-sala ang mga kauturan naton. Nabulabog ang Bacolod tungod sang pagbaha-baha sa pila ka bahin sa Metro Bacolod at singklod na sa mga barangay nga masami ginabahaan. May baha na, may sunog pa. Pamanan pa sang bypass operation, bungguanay diri, bungguanay dito. Dugangan pagi sa mga pasaway, mga driver. Worst niling kaso dira sa Takuling, oh. May nalunod nga bata to, lalaki bala to mo. 5 bulan ng dads to, baway gito makita. Oy, sa atong nga mga barangay nga ginabahaan, subong ha. Extra lang nga paghalong, ulo aligmat kita. Taob, subong ha. Sigurado ang baha halin sa mga kasubaan nato sa Bacolod. Sugataon ginasang tubi bye-bye. Aton nga mga barangay official sa mga barangay nga masami ginabahaan alerto. Ang classic example ang amon barangay Panukoy, basta gani magtudo ang ulan, automatic na standby na tayo ng amon nga mga gin-training to lang nga mga rescuer namon. Pag amon nga ulan nga wala untat, ga dinalaga ng amon nga mga rescuer na buksan tayo ng barangay hall. I-preparar ang dapat i-preparar kung kinanglano ng evacuation. Kaya isa din sa mga purok nga amon ginabantayan sa barangay Panukoy, every time nga mga amuning nga sahi sa tsimpo kag wala untat ulan, ang purok hanap buhay. Kag ang area dira sa nga purok Maniniho, no? Part sang Villa Lourdes. Ang part sang akon nga mansyon to sa NHA. Ikabay pa nga nagsulo-subside ng tubig kay na pagpanawag tas balay daw taga-tuhod ba ta? Ikabay pa nga maghubas-hubas na bisan isa lang katangaw lang buhin sa tubig na. Tamo ni kalerto yung amon nga mga rescuer every time sa amon nga mga sahi sang kalamidad. Yung mga kalat na kami ito pinamutang na sa nabuhay kag part na sa purok Maninihon, no? Ang amon da bulo balsada tigin standby na amon da sa Maninihon kag ready for action ng amon dira nga mga rescuer sa area sa barangay Panukoy kang mando sa amon ng barangay kapitan nga mapisan hands-on sa trabaho Yolanda Bibing Noble. Basta gani gaulan nga wala untat, talian mo na numeros kalendaryo, baha gira tayo sa atong nga mapurok. Hindi na gusto si Kapitan Noble, nasa mo na nga tsimpo ipatawag pang rescuer, automatic na yan. Kadto na tayo sa barangay, abriyan ang barangay, i-preparar ang dapat i-preparar, ang mga ready to eat food na. Ang katapat lang, ininit lang. Ara na tayo sa among barangay. Aligiti, may makauturan ko itong isa. May pagkaritubada, kagritubado man lang. Ang balay mga tisa, ka na kamo diyo. Katumos barangay, hindi lanay kay balay namon do, ara pa mano Importante, gamit ni madula. Kamu na kaktibo sa amon nga mga rescuer. Dira sa barangay Panukoy, of course, amon kapitan hands-on na da permit, dugay-dugay manawag na siya sa mga rescue. Kumusta da? Amon nga mga
Kagawad na, ang mga upod ko nga kagawad, at alerto na eh. Anytime kung ano ang kinang nanon, aksyon agad. No? So kung amo na kadasig kag preparadong barangay naton sa mga barangay nga masamin na bahaan, do hindi ka mablakulbaan. Kung ikaw mayor dati masaling ka, si kapitan na mo da alerto na daya. Hindi na dapat katawagan pa kay kabalo na sa sangimuon niya sa amo ni nga mga sahi sang kalamidad. Congratulations na sa mga rescuers sa barangay Panokoy and the rest sa mga rescuer man sa mga barangay naton. Mga rescuer ni Kapitan Distrito sa Singkanta do, alerto man na da. Pero perti man dang pagsaka sa tubig da. Ang Robinson, no, madalagan, daw lawod. Ang magsaysay, flyover, ay kampiyon, daw lawod man. Ingala ko nga bago na daga ni obra ang drainage da nga do. Hindi ka sustain sang amo lang to nga ulan. Ang tubig doon, hindi igid maubos-ubos higop. Damo talaga actually di mga dalan nga pinangkaayo kag pang-obra, pang-isla ng mga daan to nga mga tamburong. Rambot nga daw ay kagana, Ang atubanga sa NGC do. Puwerte man ang tubig. May naging bakbakal man na da kag ginakayo man na da, no man. Ito kayong sindi. Nakadamo sa mga dalan, hindi ginaobra, ginapatahom, improve ang aton nga drainage system, ang mga daan nga mga tamburong ginaislan. Pero nga ating ala kung nga kung mag-ulan daw way gagiyo. I mean, sinimula daw wala ginobra daw, wala tamburong na naman, no tabo man. Kasi ma-check in na sa aton nga mga engineering crew department sa DPWH. Of course, sa city man eh, ato nga city engineer's office na. I-check nga na nga do. Kung ano itong ulan, do hindi ka sustain ang pag-subside sa tubig sa mga dalan nga kayo kag drainage kag pang-islan. Sa mga motorista, halong ka mo, may mga buho pala sa dalan. Ako isa mapuno sa tubig, hindi kabalo nga may buho. Basi mag-overshoot ka pala na. Balda, build gitang katuan mo na da. No? So, extra careful lang sa mga driver na ton, sa mga sarakyan pang pribado, be it pang publiko. Again, sa mga barangay kapitan na ton, sa mga barangay official, sa mga barangay nga masami ginabaan, ang aton panawagan, monitor lang 24 oras. Ang mga balay bilang nga nag-star man sa kasubaan naton, sa mga higad sa aton baybayon, sa aton kabukiran, ulo aligmat, kamo pagsatanaw nyo nga doon nagasaka na to, idiyan na tayo nga maka-iskirta. Yan ang gamit siya. Importante nga, luwas ang imo siling kabuhi. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:21 na. Si Kagawad Carlos Buboy Cabara Jr. ka-monitor, sila ni Kagawad Lodi Peter Maymay Noble. Para mas toto Carlo Valderrama, mapisa namon nga SK chairman nga nagalid gid sa amon nga mga rescuer da, no? On standby sa Barangay Hall sa Barangay Panokoy. Ay kabayan sa ato sa barangay kinadulong sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gustong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto lang pamasari Dalan Lacson J.A. Esteban Building. Ara din opisina sa Life Extension Clinic. Kagdaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga gidala, damo sa balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. So bali ang vitamin D3, amo ni sa produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang botika, ila binestaran nga branch ng Negros, Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulo sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call
Cellphone number 0920-5056-501. Basta libreng medical check-up Lunes hasta sa Biyernes. Upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ng vitamin D3, kadtui, pamasari, daranaksyon. GA Esteban Building, aral ng opisina, Sang Life Extension Clinic. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa siningamahan sa Tabulagad sa Friday night, i-check talaga ito sa Patrol, 2 Crosswind Patrol. Kamusta ang tanay ang sitwasyon sa pinakaulihing paglibot-libot ni Aksyon Jan Diaz? Kamusta dyan ang doon nakulukul-pang ulan, no? Doon ako sa mga ginbaan true temprano, pag ina kung may aragin man indikasyon nga nag-subside ang tubig o may subside tubig na ton. Check na si Aksyon Jan Diaz. Observation report sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Jan Diaz sa Patrol 2. Jan, may gabi. Kamusta, Jan? Rio, lasak-lasak mga kami Japon sa pinatarik ka mga lugar. Huwag pa nag-subside tubig, da? May laki tita mo, Aluson Tanandri, nagka-subside naman. Good. At nagtahaw naman namin yung baha sa pinakamga lugar ng Suray, sa palibot sa Sunad. Except sa pinakamga area nga nadalman, gid, no? Dalom-dalom, gid ba? Hindi mo sinakarami, of course, ang drainage. Kung may mga clog pa bing ilalaman ng mga kanala. May mga areas, pag hindi mga suba nga tag-as pag Yapon, ang libero sang tubig nga mahigit na bulabantayan. There is a reason why on alert sa Yapon ang mga response team, kaya emergency responder sa Disaster Risk Reduction Management Office o kung CDRMO. Bago lamang dito kita nagalin sa may daan niya City Hall, di ba laging check na ito ng Surerect. Ang pinakauli naman dali lang update kung status abis ang mga dalanon o nada sa mga lugar nga nagsupre sa pagbulubaha karon man mismo nga hapon. And ang atondri check karon ni gabi ang antes ang updates na musta ng mga paseros downtown na accommodate sa mga POJ manaton? Actually, ang mga POV actually recto hindi man di sila kinanglano na, no? Hindi ang nagabiyahe bila maputa taytay, no? Way na pasero das dalan kay ina may kaina do may mga pag-stranded sang pasero kaya ka to pag may pagginuto kaya sang pasero kina. Actually, kay Inaxurerek, may aragin man nga pag-inutok sa mga salakyan. O gali lang kahit pagkagabi na, mga sininga gabi, nagpatigayon o kung deploy sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang ilalaman mismo nga mga salakyan. Ladag ko nga salakyan. Dump truck nila nga muni ang nagkuha sa iban nga mga pasahero. Okay, good. Amo na nga karon nga gabi may nabilin diri mga isa ka dump truck na ni. Okay na ni, no? Diri ka pasaka sa pasahero sa downtown area. Okay. Of goods na ni. Amo na nga ang dalanon to diri. Tinlo na, jutay na lang pasahero na bilin. Di ba diri tiga pili kita bala magsakay jeep para makapungko man bala sila. No? At ang iba naman niya kung nga ko puli para mas madali, mas madali kag sunirek, pakay ka na lang sa dump truck. Wala pa bayad, no? Doon ikaw tipong dump truck, itulungan na sa imo lugar? Kung din ka ng barangay, nga aside ng sunirek. Tod ka? Oo, dulong ka to singkang, tangob ka. Basta nas along highway lang kang hindi lagi siya iskinita nga suludlon nga kay gong truck, no? At yan mo nang iladik to nga ginadulong man. Dama mo nang matamat nila para hindi ka mo sila kadamo bala ang mag-stranded re. Nga mga pasahero aksyon. Eric, may mga ideya ka City Disaster Risk Reduction Management Office. Gin-maximize nilang iatanan yung mga available nga mga equipments para magapang dulong sa mga pasahero. Ari kami lugar ano kami dito sa may barangay 4, barangay 3. Titalo mo na ang barangay 4 da? Okay, na ako nung apurti ka tuhod ang tubig. Subong ya? Subong ya do mga ari na tungas ng ano mo diwa dapat daw. Ano ganun yun? Ato tuhod actually rek. Okay. So, mo na nakadalumon pero diri usual dia. Gamay nga ulan nga gabahagin man na di sa may area sa Gatuslaw.
Kapag ka wala lutsan mo, ang piyak bala. Laban eh. Eh, although may gamay nga drainage, pero butod lang kung magbunok ang ulan. Laka masyado lutsan. Ano mo yung rason ko nga, ang record diri sa may barangay 1, bala likod sa Robinson. Oo. Labota sa abaga lang man ang katason sa tubig Aba, malumos sa gigilaya tutuod na. Oo, tininilaw lang ako. Ang tubig, way go ba sa Ragapon? Ang report sa CDRMO, wag ko no gaubas, kaya ang tubig ayun sa babaw bla. Oo. Panaog sa dalom, dito nang puntok sa ila. Diyan mo nasun ko nga daw ta sa asin, diyan mo yung mga ano pa tawagin na gani ang term na gamit. Ang suba na sa may level. ang suba na sa may tubangan ka Rolling Hills na daw ga awas-awas ba ng tubig ano? Ano na sa connected action direct? Gani. Dito na sa barangay 1, connected sa Paroling Hills na nga Taytay. Amo na ko nagawas-awas, dabot sa ligon, awas-awas pag sa barangay 1. Gani. Gid. Ati, pro problema, ini, no? Ang check mo dire, record nila, subong mga 50, bilan eh? Iklit, 53. 53 na ang record nila nga pagba sa palibot sa syudad. 53 ka mga lugar as of 9:40 p.m. Mga 3/4 gila sa makulod, no? Gani, man. Galing kay area, hindi niya pare-pare yung lugar. Hindi niya isa lang ka lugar mong Damo. may ari din lugar may ari din nga sa isa ka barangay, 4 ka mga areas o 5. 4 ka Amo purok. na may mga purok-purok pala. Gani. May nagkarotumba mga mga kahoy. Kitawagin na stranded si Rudo Mari Vargas. Ngao, tubahan Sige nga, gawin ito natumbang ang kahoy bila sa may barangay Singkang. Okay. Bila sa may lapit sa area sang Servando, kag Torres. Kaga Rosario area sang Rosario Gamislao, Axonerek. Okay. Pero nakli naman to sa CDRMO ang Axonerek, ang kahoy nga natumba. And then meron din mga waste level sa Purok Roadside, may na-rescue to sila katigulang. Ako rin isang subaw. Ano siya, oh? Ang subaw, wag yun actually ka-subside ang tubig. Sa di nga suba na? Sa may barangay 1 la. Barangay 1, may suba na da? Dili sa likod sa Rob, di oh. Sa Robinson, way ga ubas, katakop sa tubig. Wag ka, ubas ang tubig Taas ang tubig. Taas, sa taas. Ang mga balay sa may kilit, sa may squatter, Lapit na magkaroon na, bot na yung pika-pika man gali, Aba, delikado. Nagi balay sa suba na kay kaunon ka sang baha blaw. Gani, amo na yung delikado ko na kayo, stalga sa makilisang pang-pang. No? Armin na rin, may rescue din na ang CDRMO, isa ina siya katigulang Ano siya? sa area. Kahit tinagpang, silang evacuate ba? Okay. Wala ka guwaguro sa balay, nagtaas sa libaw sa tubig, na-rescue nila isa diri katigulang ang Sonereka. May napang-rescue man din sila, area naman, Barangay Montevista. Lapit kita suba, ang katason sa tubig, mga 5 to 6 feet. Ba, kataas. Ganito, biba mo na ba? Gani. Wow. Doon sa nakatao, ang na-rescue nila, may ari din 2 ka bata, 8 ka adults na, 1 ka lapsag, 4 ka mga senior citizen, na pa-rescue din isang CDRMO o actually, sila mismo padulungan sa area sa Barangay Montevista. Okay. Padabi sa suba, gini, ang lugar nga ini. Ang kay Action Brian, ito nga balay, ito nga mansyon, ito nga narabot kini katubi ito? At sige ka malukay na ito, wala ito, nadaluman, Nadaraman kag ano napit suba, hindi man? Ay, hindi magilapit suba. Pero sa palibot, may gina-construct pa yung mga balay. Kaya magpunsok ang tubig naman ako. Nas dalawin naman, dito na sa ilang area, dampi. Tingala ko nag-wise sparing na, kaya namimos ka nag-agli sa truck. Kasi sinulog tubig na balaya? Ganit, tapos ang area, pag itadaan, mga dalan na ginakayo, wala ito pataasan man. Okay. Kaya man ang problema, actually, no? Sama lagi pero ang pinakasubo, Tristanan, tabo sa Purok Malinong, at itong 5 ka bulan nga batang lalaki ito na. Gani. Naging anod, pangayo bulag ito rin Iloy, nga sinisig bulak, actually, nga kung sino makakita siya nga bata. Basibla paglaom nila, buhi, kasi ang 5 ka bulan nga bata mong. Okay. Ito nga, buwas siya, patayo nun, Japon nila naman nga rescue operation. I-check abi lang yung PM ko ta si mo, basi ma-kuan mo bla, ma-check mo na action dyan. Kaya ka, Piniman, i-PM ko lang si mong kuan ang exact location.
Okay, ano, kamatay na ito nanay, una, ang Iloy, sa 5 ka bulan nga bata, nga lalaki, Oo. ang rin ginanod, sang tubig na matapos nga marusdak, ang ilapuli, Andra, Series, sa Purpay, nung marangit ko lang sulat sa Bacorod. Oh. Ano ginanod kayo na? Bali, katulog ang bata. Ako ng mga utod ko. Bali, may 5 man katuig. Bilang ang gamayaw nga nakasurvive man. Balaw nga nakabalungan sa maglangon tayo guys. Oo, nadalagi sila yung tanan. Bali ang bata. Wala gini ka nadukin. Nadalagi sila yan. Nag-smack nadalagi na yun. Wala gini nila ano ang bata. Ay, sus. Kulang pa din, dagdag, no? Oo, napatid na dagdag. Pader ka, Foodman. Tapos, ang balay na balahig to. Oo, bali nag-wash out sa mga kayo na ako tubig sa babaw. Halin sa babaw. Oo, ano na. Nagugpiyata lang. Oo, halin sa foodman. Sa pagman na tubig. Oo. Tapos pagkarusda, bali ano yung salon nyo? Kawayan? Arang sa mintos na pero kawayan ang mga gilid na na. Ininunod ka, di na? Oo. Wala ko siya pilin. Berya, kawayan, naanod to. Ang mga food mo, because nakabilog na. Naanod man sila, pero kabalo sila maglangoy. Bali ang bata lang ginapilin nga wala ka naguyan. Ang bata na nasa duyan, nakatulog sa mga Pero sa kabila na restaurant. Alam man. Once a week lang. Kasi akin hindi pa kanya ko kaubarak ay may bana mo bugay sa aga. Pwede off man na. Kasi siya man ang mabantay. Pero dari man lang kami sa barangay Pao. Gaboy ko. Kung wala siya may obras kasi dito na ako ginapilit. Sila ni tatay gani wala pa sila kapuli kung di na sila kahitang-hita gito nila ko ba sa sila Loren Ano pa naman alias? Jab Ano na yung ba? Chanel Pula Daniel Bulak, 23. Ano ba na kanina? Loren Idertoko. Actually, kabatiano, amo tong Nanay? ang nanay, actually, Paano ang pastada man? Ano, nalipatan niya nga may bata siya sa duyan na. Ano man? actually, Ikaw nung pastada, nalipatan si nanay nga may bata siya sa duyan nga may mahingagaw? ara na sa doon, butang ang bata. Okay. Kaya wala sila ka-expect, bala, ang ina balay, binarusdak, bla? Okay. So, sa pagkarusto sa balay na dalang bata. Okay, ara nakakabutang sa may, ano mong, sa may duyan. Ang duyan, nasabit ko sa narustak ng balay? Tanan, dagdag sa tubig, bi actually, Ano, askin niya talaga ang bilog yung balay? o ay kita bilin isa. Ay, sus, ko na mong linadala sa pagkarusdak sa balay ito yung bata. Ito. Tanan, bata, gamit sa balay, bayo, Ay, sus. dokumento, ni isa bilin. Oo, Dala, ay, sus. tanan, actually, ang Porti bilogin ba? ka balay, actually, kung namong, Oo, atop ka balay, wala kita, sa subong ko din nagkadto. okay. Ang inabi sa log. Inacheck man kung din, kung ginaano, diri kiti sementado man. Pero wala idea kung din amtang actually. Oo. Gamo na no, ang gikato na tudukay na, Oo. anay buliga, mas sila mismo ka barangay, ni Kapitan, ni Councilor, Lady Iglesias Gonzalez, Palen, actually. Takuling rito, notod si Aksyon John Diaz, balikan Aksyon Henry, ang notod nga rin niya ni Aksyon John Diaz. So may man gali kay nag-aksyon man ang aton nga barangay officials ng Takuling. Haiti karuluho itong 5 months old nga bata to, Aksyon John? Yes, actually, nag-action kit man ang barangay council sa barangay Taguling. And then, ang ilang plano i-assess sa nila kung pwede ba na mapasod, bala magaan sang housing, no? Ining pamilya, kagibad po yung mga financial assistance na pwede nila mata kahit yung magkumula bilin isa dito eh. Oo. Ubos gamit ang tiyato kailangan ato sa barangay tinirigto kung teman tong ilibio niya sa example na sa nga barangay council. Kahit wala blang bilin ni isa, noon mo na mayaw ka na pa-tax gamit nila. May mga trabaho pa to sila. Buwasa ka, padayon ang search and rescue para gusto nila makita yung mga buhi ining 5 ka bulan na bata nga lalaki actually. Karang kabila rin naman. Para naman ang ano? Nagtutuliti rin naman. Ari na naman siya. Hindi na ba gagdugangi pa. Ay, puro. Kaya wala kami diranda dito. Tari pa pang nagsuntaho.
Nakarapot kaliban nga lugar ko din na mo nakatuan, importante masaya kami gihapon. Actually, kami ng pinag-institusyon sa palibot sa sunod sa mga kami ginapang kami. Ano matapos kang matihan, mga kasunod sa tabi ng pagpangalagad. Balik tagi ka na rin sa kabisay kami ng pupanaton. Dahil basta ng station number 4 bandel sa mga kasunod Itali. Sa ibang pagso, balik na matihan sa mga pagpangalagad sa action night patrol. Tandaan mga kasunod nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa punlawas sa paguyang o kunang pagnubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon, kagang hindi regular nga pagpagwa sa hiko sa punlawas sa may dako ka papel sa pagkabasa ng aton immune function. Ang dapat mo on simple ginamang pagkasugon kay pasanyogon ang inyong immune function pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit ng Super Fiber. Super Fiber as acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Kaya na pagkakaksyon, baka nasa Super Fiber. Sa patrol ang taglibot sa makalod, Action John Diaz, ulas ito na sa action. Sa makalod, Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat dyan sa imo sa ring observation report. Balikan tara si Action John Diaz sa kompleto nga detalye sa ring headlines. Diba ito makita ang 5 ka bulan itong bata, itong lalaki. Kaya nadalag lang sa pagkarusdak sang ilabalay sa kilitay-tay, tasang sapa-sapa, tasang takuling, oh. Ay, ang mga ko sa kadelikado, kung ang balay mo, ara permisa, higad sang suba. Kung taas ka ni gulpian, tubi, disgrasya kagid. Kung hindi matipag ang ginatungtungan sang balay mo, malapawan sang tubi ang imo girestaran. Observation report ni Action John Diaz, kiladulong sa inyo sa Kalawan sa Santon Plus Coffee Mix. Mga ka-action, karami ang feelings, kagka-relaxing gid ang isa katasa sang kafe. Ura istorya kasi mo sa barkada, mas nagkanami nyo sa nga bonding moments sa kada hikop sang mainit ka kafe, samtam na ka-istorya. How much more? Kurang kafe nga imo gina-inom, healthy coffee, parehas ang Santon Plus Coffee Mix, himo sa soya, Santon kag balongga. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon! May patrol! First batch sa atong sining greetings sa tagaan na Ligwa sa atong sining live streaming. Ginatamit dara si Jigger Castellano Depositario. Check attendance lang siya. Engineer Arthur Normandy sa Barangay Takulingan Family. Jojo Arturo Santander. Sakay Josan, Familia Miraflores Cacuales. Sa Sitio Cubay, Barangay Inapuy, Kabangkalan City. Aling ka engineer, Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Mr. Edwin pinadadala sa New Jersey, happy listening. Kay Sarah Lee, malanda nga pagpaurok-urok. Uy, si Kagawad Mira Polidario, Raglis Kagawad, wad, may gabilasin mo. Alerto mo ni si Kagawad Mira Polidario. Ara siya ka monitor sa atong sining live streaming. Sa mga pamilya Polidario, dira sa Banto da, malang nga pagpaurok-urok da. Salamat kay Kagawad Mira Polidario. Kay Cheryl Dulaca da, may gabi sa Barangay 16, ara si Roy Puhaso. Toto Noel Inson, may gabi. Sa Dubai, ara kalantaw sa aton si Cheryl Dulaca. Si Rogelio Toto Catalmas Jr., ara pa sa kapurok-urok, oh. Opo si Mrs. sa kabataan niya, pati ang amon amigos puno lunok na kapurok-urok yun. Kay Toto Sammy Roger Awing da, mayang gabi. Ang mga walk-walk boys na sa may bangga, Patio Valladolid, ila da boss Toto Larry Concepcion. Siling ni Toto Noel Inson. Mr. Mrs. Lonsky Didulo, sang Pojaira, United Arab Emirates. Sa retired Police Colonel Placido Hintolayo and family. Dala sa may Purok Marang, Barangay Madaragan, Lola Consing Dorias, Brillantes Family, Orik. So, gontamya ka mo ni Tintin, so, kuana,
Brillantes. Kapaurok-urok man. Uy, si Action Ricker Saga. Para si Action Ricker Saga, bugto ka pa Action Ricky. Sabi ko katulog na si Action Ricker Saga. Bugto pa sa kaliyo. Si Ibis Robles da, ala kapurok-urok ka. Si Lodi Jolie Castillo, sang Toyota Tango para manoga monitor sa aton. Si Juan Roberto Nanit Delioso, araman senior kapurok-urok manoa. Si Gibern Castro, mayang gabi. Wala sa may Taytay Rizal. Kami ako natag-iya sang Eastern Hills. Sa akong nga hinablos si Shaquille Kaburog Alcantara. Alin kay Jenky Kaburog Medina. Nagabi dira sa kay Abrien Solisa. Mrs. Franco Talion and family. Sa kay Toto Ray John Tan Bilalon. Eli Guerrero. Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. Watching City Underwater Makulot. Siling ni Catherine Season Doble. Rowena Jopines Bakiano. May gabilang. Sakay jarin ka kay Butoy Kahulaw. Tamya ka mo ni Florence Kahulaw. Dandan Zoy. May gabida. Sakay Atlas Alpabeto. Sakay Angela Camacho. Watching from Hong Kong. Kamusta ang tsimpo sa northbound Barangay Damgo, Ibi Magalona? Alin kay Nonoy Henry Saladan. Si Ana Andrea Pamoso, check attendance lang. Heaven. Si Darcy Florentino da, may gabi ha. Dala sa Barangay 12 Action Eric. Ginabaha man si Lini Bailey, Edward Oxen, gusto na. Yung Kapital Alcantara da, bakaluluoy ginada. Kami ako lang, happy listening ang pamilya magkaroon na kag Borneso sa Barangay Kabogaling kay Jimila Magalona Borniso. Gapa urok-urok man. Sali Auki Di Susa, mayong gabi dira sa imo. Tami ako dira si Jobet Lombre. Tuting Lombre, Ferlin Lombre, Tanan Santa Cotan, Dako, Silay City, Fernando Lombre, ang nagatamyawa. Toto Maymar Fernandez Estrella, Vice President sang OTTG, ay sa pamilya dira ni Toto Estrella, Maymar Fernandez sa Binalbagan. Watching from Hong Kong, si Joby Ituna Taton, Supi Giovanni, mayong gabi. Check attendance lang si Evelyn Kilyain, si Cassie Pisong, si Olivia Hulagting. Great lang ang baby ko, sa nga first year old, baby Ethan Luis Tabino. Alin kay Bernard Im Tabino. Toto Albic Poy Hinolan, mayong gabi. Live watching from Bohol. Labi ako dira ang pamilya Makapatan kag Imbarcadero. Sa bana ko nagapamatagid siling ni Maricar Makapatan nga nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol. Ayos? Sige, i-check na lang ma-report na gikan sa aton sining nga mga correspondent. Start by sa report ni Action Nonoy de la Cruz. Unahon ta si Action Stephen Presquito sa area sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Action Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric. Dito naman ka mga persona ang nagtigayon nga nadagpan sa katapos ng kapulisan sa isa ka bypass operation nga natabo kanina mga alas 4 sinilang mga hapon dito sa may Ilagan Extension, Barangay 5, Barangay 5, Carlos City, Negros Occidental.
Occidental, Barangay 6, by the way, Action Eric, no? Ining operation, gipangunahan sa aton nga kapulisan, kag sa aton OIC, sa San Carlos PNP, nga si Police Major Mark Angelo P. Hongko, kag ang Special Drug Enforcement Team. So, natigayon na dakpan, ining mga 7 ka mga drug personalities, nga ginkilala ining nga si Jameson na Palabrica y Arca, 23 anyos, kag residente ini sang Ilagan Extension, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental, kag si Wilfredo Magdida Jr. y Macahito, 35 anyos ini, kag residente man sang New Era Street, Barangay 2, San Carlos City, Negros Occidental. Ang ikatatlo, ang mga si Hector Villeta y España, 28 anyos ini, kag residente man sang Sitio Bali, Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Ang ikapat mo si Joy Jimenez y Cantilada, 20 anyos ini, kag residente sang Barangay sang Calatrava, Negros Occidental. Kag ang ikalima among si Ricky Lano y Halaron, 48 anyos ini, kag residente sang Barangay Hilaman, Calatrava, no? Gihulgan, Negros Occidental, Action Eric. Kagang ining si Laura Lynn Fernandez y Sobrado, 23 anyos ini, kag residente man sang Barangay Tuba, Calatrava, Negros Occidental. Kagang ikapito amo si Junito Cuales y Aporado, 32 anyos ini, kag residente sang Barangay Patunhan, Calatrava, Negros Occidental. Sa diin na nakuha sa posisyon sa sining 7 ka mga drug personalities ang kapin isa ka gramong ginatudahan ini nga shabu nga may street value ini nga 20 mil pesos. So sa karon Action Eric aris sa kustiya sa San Carlos PNP ining 7 ka mga suspetsado para sa pagpangatubang sa kaso nga RA 9165 upon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Stephen Fresquito. Ang balita ng Aksyon Stephen Fresquito live report dito sa San Carlos City. Ginadulong sa inyo sa kalaman sang DTX 500 capsule. Para sa kompleto ka management sa siling liver detox, mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compounds, nagatilo sa siling dugo kagatay, iniman ang mga active ingredients, phytochemicals ka antioxidant, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar adlaw-adlaw. DTX 500 capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aling sa report na aksyon Stephen Fresquito, San Carlos City, sa Luanta, ang southern parts ng Negros Occidental. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon de la Cruz sa report. Noy, may gabi at kamin. Aksyon Eric, may gabi kag may gabi gid sa palamati sa Aksyon Night Patrol sa Aksyon Radio Bacolod. Sa report ka ito madalas sa sining tinion, may kang tanan ini sa natabo nga stopping incident kagabi dira sa Sitio Kalubihan, Barangay Cartagena, no? Sa sang Sipalay. Follow up na report ini Action Eric kay nadakpan na ang suspetsado nga among responsable nga nagpamuno, no, sa sining kapid. Kapid ang iya sining ginpamuno dira sa Sitio Kalubihan, no? Ang mga biktima Action Eric nga magutod o kon kapid amo ining si Jomar Salibyo, kagsubong man ining si Jomar Salibyo
tanan pumuluyo ini sang barangay Lumagtod, no? Lumaguntod, Sitio Lumaguntod, barangay Bulata, Banwasang Kawayan. Natabo ang insidente kagang ang suspetsado mga kulturan Action Eric taga dira man sa Bulata, pero natabo ining pag-inaway o pagbuno dira sa Sitio Kalubihan, barangay Cartagena, pasado mga alas 7 takna kagabi. Napigayon naton nga na-interview ang suspetsado nga sa karon, yari na na-detain diri sa custodial facilities ang Sipalay Police Station. Gipamangkot naton ining suspetsado, no? Ining suspetsado kung ano gid ang naging kabangdanan. Sa makaisa. Yaring exclusive naton nga interview sa suspetsado nga si Nilo Ido, 47 anyos sa edad, may asawa kag pagluyo sa barangay Bulata. Yaring ipapayag ang sinerek. Kulturan na po natin po si Mr. Nilo Galadito, no? Dinakop sa ato mga polis kaya mo ni siyang suspect nga nagbuno sa tong kapit kag ang isa napatay gid, no? Ang isa sa mga budaan niya. Nil, may adlaw si mo anong natabo to pag nga nagka-problema ko nil nagkasakit pareho. Why kung hindi pala taga Bulata Nil? Ini mga biktima taga Bulata man. Mga pagkaisa ko man ang mga napisa pagkaisa. Inang kapit. Hindi mo. Mo yung kita sila kung makukuha. Kung makukuha, ako mo nila division nila sa akin, may trip sa nila sa akin. Hindi man sa awan isang iloy, intraan man. Hindi lang taling at pagkaisa. Hindi lang taling at tiyo muna. Awan talang iloy ba at tiyo muna. Sigurado man ano, kinalagas mo sa iya. Why man in-intra man nila tanan? Yung tukod ito kapon, pag tindo ko, ibot lang ko lang kusang ko nila. Nagkato-kato para nga. Makaisda lang ko, makapungahan sa akin may naglos. May isda. Nadra kay Star sa Cartagena. Nalungka lang. Nagdungka lang. Banda pala. Oo. Tapos sinisila nagkato dira, ning kapit may paramat. Baka panting man at may isda. Baga pamanting sila. Dito nag-away ka mo. Uwait mong plano sila na mag-away, kaya ako pagkato pang isda, mga ayok na isda. Ayukan man lang. Yan ang kinalinan. Ibot man lang ko. Nga. Nalinang kusang ko nila. Sunod ang pusi mo. At sila na mga pamilyang mga usod na nila. Sila na pag-utod? Oo. Di ba ibang bay ko kalong sir? Sino hindi naglapusi mo? Ang motong nakatay? Ang primero, bay ko kalong kasi naglampos. Oo. So nakita ko na ito sila. Oo. Ang way ko man lang palang. Oo. Silang kusang ko lang nga nila. Oo. Pero way makita ko siya naglapusi mo? Way mo makita? Way mo makilala? Way, nakatulong naman. Oo. Nakainom ka? Way. Pero yung utang ko nila. Oo. Kaya natambay na sa payag lang. Tulad matong ka. Oo, diya. Wala damo kay mga gagawin ng mga bata ko na. Way makatong ka. Minunat mo? Way pa. Oo. Yeah. Teka lang daw sila pa sa pangdad mo. Sila ang di pa pangdad mo naglampusin mo. Sila bilat mo kay may dumot nila sa akin. May away na kusang na. Kung kasi naman na puro sa akin ang wala. Galing ko pagkaso sa nila. Agin mo daw ka manila? Oo. Isa sa mga kapitan lang napatay? Oo sila. Nagalayas man lang na gani. Kala ko sa hospital sila ka. Pero sino kiyang laburo sa mga mo? Si Mingming. Next Jumar? Ang junior. Ay, di ang kapit? Hindi. Ay, di ang kapit? Okay. Karon na ang natabo ang balita lagi katuang mo to sila nga sila ka puno. Wala. Sir. Natindog lang ko tapos ko kaon tapos nagibot lang ko pag nakasuri niya ako sa tapos panugang ko na ano wrestling ko ano na sa ako basta nagpumunyo naglalak ko sa akin. Kasi may silong ka mo na gamay lang sa tinapay. Kaya pa naman na daan niya daw makita mo lang ang parang kaya sila anak mo tulman ko na putong pagdating siya man ang salang ko pinamunaw po siya sa dito sa kitapno. Huwag ko na mo sir kaya nalipungan naman sige ko na pang-amang mo na siya. Sige ka naman po na. Oo. Hindi naman ang mga isa sa mga napunang ko na patay. Wala gani ko kabalo sir kaya huwag ko na mo gusto ka nga panulo ko ako bata nga mo na ako alam galing ako ni mapuno ko mga trabaho mo. Pinapulos mo tuloy sa pati siya. Alam mo na sila kung may nakakita mo na. Mula sila ba? Nakanan mapalanan mga tao dito sa dito pati sa mga tamon. Anong tawa mo na sila mo na kilong tuwan. Hindi mo siya wala sa ilon. Sabay, niintan man lang. Kaya siya mo iloy. Ang aking asawa, magpara siyang napapakag ng napapa mga parente. Salit niyo. At sige, Nilo, no? Nilo pala, Nilo. Sila din ang
Okay, Action Eric, amo itong pagpayag ni Nilo Galanido, no, suspetsado na nagbuno sining kapid, nga sanday Jumar kag si Jumar Salibio. Kag ang napatay kindeklarar nga dead on arrival sa Mercedes Montilla District Hospital. Amo ining si Jumar, no, isa sa mga kapid. Ang gindeklarar nga dead on arrival. Nakaagaw minis ang pilas nawala nga bahin sa iya sining hawak o kung balikawang kag amo tong ginkamangdan sa iya sining kamatayon. Samtang ang iya sining kapid nga si Jumar nakaagom sang pilas sa nato nga bahin sang iya sining kamot, no. Tiyan mo na may problema naman ni sila halip pa sa una mangudman nga ining si Nilo aling suspetsado ginbuno man sang utod sa una sining kapid kag wala na magpasaka sang kaso, no. So kagabi naglinabutanay naman sila diri sa sitio Kalubihan, Barangay Cartagena, samtang nagahulat sila nga magdungka ang mga sakayan para kung tani nga magpangayo sila sa isda. Ining suspetsado pero ining duha, no, ining kapid panting sila nagapangumprabla kag ginabaligya Manila. Action Eric. So sa karon, no, sa custodial facilities ang Sipalay Police Station ining suspetsado kag nga latubangon. Kita tapos ang aton sining report, no, luyag na naton ipadawagan sa tanan-tanan nga mga kakilala himata nga paryentihan mga kabyanan ni Mrs. Rebecca Baby de la Cruz Moises, Iloy ini sang barangay chairman diri Action Eric sa barangay 5, no, ni barangay chairman Armstrong Moises. Cruz Moises na igalubong buwas nga adlaw, alas 2 sa taknasang hapon diri sa Sipalay Public Cemetery. Direkta kita ang kapalayag diri sa aton area of responsibility diri sa syudad sang Sipalay. Sa gihapon ini ang inyo kaso, Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Nonoy de la Cruz live report dala sa may Southern Negros. Ang balita ng Aksyon Nonoy de la Cruz kinadurong sa Karawasan Santo Plaza Balso man-ayn mayara na nga antioxidant, may anti-wrinkles pa. Santon Plaza Balso pakabuli ka marikaw ang pagkulunod sa panet tugas ang stress. Para sa open kag press kong kote Santon Plaza Balso, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Mga bidira sa Team A sang Barangay Tanod sa Barangay Panokoy kapaurok-urok ito ang Team A Tanod sang Barangay Panokoy Tuto Marlonda. Di Boyda may gabi. Pamiyatra si Benji Locsin, Henry Manzanares kag Danny Flores. Sa mga taga San Enrique, tanan nga mga employees sa Tangob, Shell, alin kay Hel Magallanes ang panamyo. Maninoy maing kay Maninay Chari sa labasyon sa Carlota, happy listening. Kagawad Joe Fred Sabanta, kakapitan. Chad Feria sa Barangay Robles, La Castillana. Bobby Muñoz at family dira sa Talisay, paurok-urok sila pamati sa Action Night Patrolwa. Salamat gidira sa imo nga paurok-urok pamati. Sakay Jerry Haba Venyas, monitoran dira sa Baguio City, Inday Uni Ferrer Bilaong and family, Lisa Ramos, Marlon C. Kenya Cañete, Joanne Valiega Magalona, Jocelyn Song Comedia. Sa Barangay Kabog na tanamyaw sila ni Joanne Valiega Magalona. Sakay paring Stephen Oy, may gabi paring Stephen Oy may gabi. Kay kumari Angel, Ihado Koichi, Toto Samuel Oy, kag Mrs. Luri Oy and family dira sa Barangay Takuli. Sakay Jerry Box sa Pama, may gabi.
Pamilya Leonidas sa May Paitla, Carlota City. Tamya ka mo ni Yeye Leonidas ang Singapore. May gabi dira sa mga ka-berks nito to Jerry Books Pama from Sakadas Boys. Toto Erwin Murillo, may gabi si Singkit Aramano. Tamyaw ko lang pamilya de la Peña, halin kay Jerry Books Pama ng Panamyaw. Sa kabog Ken Di Paula, halin kay Bon Carlo Di Paula. Sa kay Bernadette Lacson and family, happy listening Sa kay Reggie Valencia Tilanas, mayo lang ang pagpaurok-urok. Watching from Lagasan, Bago City, Candelario family. Alin kay Helen Grace Candelario. Retired Police Captain Renato Famin and family, happy listening. Watching from Binarbagan. Kamusta dira ang tiyempo sa crossing Paho, Cadiz City? Siling ni Rich B. Sa kay Toto Rami Miliana, kay Kumari Rach Miliana, mayang gabi. Watching from Karadjuan at 4J Kids Tour. Alin kay Jolinda Aguilion. Marhin family, ginatamya ko lang. Alin kay Joey Marhin. Happy birthday, March 8, Sir Jonas Abaw. See you, Libertad. Ni Bernadette Lacson. Glenn Noel Olarte, alias sa Salaguron. Nga baboy kag katamaran magbangon. Kunaga. Gusto ko alas 10 kay Lao Nagid. Hambal kapihak balay diri sa barangay. Paano koy? Alin kay Glenn Noel Lozana Olarte. Sa Iloilo, ara si Norman Calisterio Bunda, gamonitor man. May Lao Capino. May gabi dira kay Joanny Mel. Meldred Mainit Lanaria. Toto Marlon Simonio Corteza. Arasawa. Sa duwa katar, ara si Zidom Rib M. Notmon. Saudi Arabia, ara si Juliet Dilapilis. Barangay Granada, Sarana family, alin kay Lourdes Salanap. Russell Villanueva U. Agawad Peter Mamay Noble family, sa kay Mrs. Lilia Kagramon Taton, Mrs. Sarimo kag Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi dira sa Gardenville sa Vision Barangay Tangob, kapaurok-urok sila. Sa kay classmate ko Vincent Onyate, may gabi. Sa kay classmate Vincent Onyate and family, happy listening. Kay Sermon Lopez na, may gabi Pre, good evening. Say hello sa akon Langga Lini. Ba, Langga Lini, tamyaw ka ni Langga, classmate Vincent Onyate. Darling R. Mukon, check attendance lang. Sa Paranaque, pamilya Sanoy sang Tagok kag Lakton. Alin kay RMC Sayloon. Jojo Yans fans, may gabi. Sa kay Gray Nyatisola. Toto Errol Cordero Aliangan. Pamilya ko na akong pamilya, asawa ko nga gwapa, si Luzil Pancho. Alin kay Jojo Yans Pans. Sa kay Christy Di Blas may ilinda, may gabi, Sa kay Mabel Istrubo, classmate Merly Dolido Magallanes. Sa kay Boss Kenneth Ngoda, may gabi, Napurok-urok si Boss Kenneth Ngo, Si Jing Britannia, SK Chairman namon si Carlo Valderrama, Araman Galantao, Calamba City, Laguna, ara si RJ Roberto Lamis. Aring resulta sang loto, unahon ko ang 658, jackpot price, wala gyapon sa nakakuha, 270.3 million pesos. Resulta 658, 26, 53, 10, 24, 49, 12. Again, 26, 53, 10, 24, 49, 12. Ang 645, jackpot price, wala sa nakakuha, 8.9 million pesos. Resulta 11, 32, 34, 36, 19, 40,
Again, 11, 32, 34, 36, 19, 40. Swimming, swimming ko no si Ryan Cesar Borromeo. Amigo ko nga nagapamati man subong sa imo si Dayday, si Feli, si Ami, alin kay Ana Teresa Portillo Exito. Oyet Hisona Hintuleyo, mayong gabi, kag mayroon nila nga paurok-urok, kay manong email kay manang ni Lida Lopez. And family, happy listening lang. Kay Kagawad Carlos Boboy Caballo Jr., check attendance ng sawa. Joanne Valiega Magalona, tamyaw kagid ni Abraham Almias. Tamyaw ko dakon nga wifey Navel dira sa Valladolid dalin kay Ray Last ang panamyaw. Balik kita when we come back, balik ka report ni Action John Diaz pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagod. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Pabalik diri sa ato malagad mga bidira kay Rex Mas Bacolod kag kay Rinaldo Podiroso. Balikan ato sa Patrol 2. Balikan ato sa Crosswind Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon dyan diya sa balik ka report dyan. Napis ka back. May isa man din ka-report ko sa rin isa din ka bata nga babae ang na-rescue man sa mga katapo ko rescue team sa barangay Isipania sa creek na isa na creek abing sila mismo barangay pagod sa pag-ano na pero timbukos siguro kagang current sang tubig na anod man ining bata pero may lakin sila rescue nila ngayon kaya na sa paginakop sang barangay council ng barangay Estefania. Kanya kami nagkadto makita to sa isa ka subdivision sa barangay Mansalingan. Nagkabarmado to isa ka pader nga nahugpaas man na tumbak so nireka. Pero ang mga persona nga yara sunod sa pulian sa natumbahan sang pader, gina-check pa na itong kondena. Initial information is ginabulong ining lalaki, no, nga isa dito sa natumbahan sa isa ka pribadong ospital. Susunod sang Bacolod. Ang pinakamapulian na apektado man sa pagbaha kaya na lamang dala sa may Bakyas Creek bala. Sakop sa barangay Mansalingan ang yara karondra na gatiner sa J.C. Gonzaga Elementary School sa barangay Mansalingan bilang ginakabing bilang evacuation center action Erika. Gusto may gipang bakwit manggit kaliano kay hindi ka kaya tapos iba nang sining na mapaulian apektado sa naglota naman dring pagbaha. So far man ang pinakabalita natin po sa Patrol karon gid lamang gabi rekta sa Patrol taglibot sa pagkoredaksyon John Diaz. Una sa Patrol sa Aksyon sa pagkoredaksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night ka. Salamat dyan sa imo sa report na there yabet kabug-usay palagat sa Aksyon Patrol program sa Biyernes nga edisyon, of course. Balik ini buwas Sabado night, same time, same station. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagpalakad karon gabi. Magabi dila kay Teresita, Orita, Kahuraw, and family dila sa Carlota. Happy listening. Aksyon na Stephen Pesquito, Nonoy de la Cruz, Aksyon John Diaz, Aksyon Papang Nixon Tama at piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Aksyon Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, IT Expert JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, si Broadcast Engineer Bernie Villacana sa Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, kanyulagat ang kurman Action at Patra Program Lunes Tub Sabado, palaman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magalipat atis magtulog, magpangamuyo, sayo pa pangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangon ang Santon Coffee Mix, may Santon, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medisino.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!